Shvngbe kaq svng pàmvrà. Dèni nø angwà náni lvbán 21 lvbán wa we svng tuq lúngshà we íe. Kristu taq shóngshø̀ng we pèmè vnvm chv̀ngrì. Ya lvbán taq nø noqngø̀m we nøng bì nøng ngò angwà náni lvbán 21 lvbán svng tuq ráì we íe. Ya lvbán dòng taq tashàì nø pvlacè nònggùn lushìlv́m jø̀mciqrì taq nø Yohan 6 tut 68 taq. Wervtnø Yesuí we 12 pè svng namaq gø èlonøngni ma a lòe. Simon Pitaí ang svng vtá nò nø vkàngpèá nøngmaq nø kagǿ yv́ng svng la lòe ni dvciq lvpat gønshaq kàrì nø nà yv́ng wa v̄le wa nø Pitaí vtàn ráà we svng yv́ng lúnshìe. Dvrá dvshat lèga 31 tut 8 ciq taq Gvray angcè kaq svng Egutu móng kèní shvlut lú ngà we ínìgø Gvrayí dvgǿashaq Kanan móng svng nø dvtuq mvlú nò we rvt Moshi tvlē Yoshu svng vrá rvcà ngò nø dvzá rò we íe. Yoshu vbat taq tvrà luqluq svng gvcvt dv́ngkéa ngà we ínìgø angò vsvngrì Gvrayò dvkv́mkà kà svdiq mvdøng ráì we rvt udø udø vrø̀r ráì nø kvtsǿm we tvrà svng vhøm yà ngà we íe. Wedø vsvk té lú ngì we rvtø̀ taq nø shø̀lshú vgorì Shwegem myuq taq vhøm mvngūshì nø zùpùng gvbà tiq lòng wà yà ngà. Pàwálv́m we myuq svng rvcv̀ng yà ngà ma wa we taq we shvrà nø Israel dvcì rìò shànshér we shvrà gø í yà ngì we rvt íe. Nv̀mlat nv̀mpvng 12 tut 7 ciq taq wekvt Yehowa nø Abraham svng dvtánshì daqì nø ya rvgaq nø nà pvlí pvlaqrì svng ngàí zílv́m íe a lòe. Wervtnø ang svng dvtánshì daqì we Yehowa dvpvt angí weyv́ng núngpà shvrúngrà tiq lòng vrá ngòe. We shvrà nø Gvrayí Abraham svng kàsvdiq vzíshaq shvrà tiq lòng gø íe. Weyv́ng kèní 700 nøng rvze vle bǿì we kvt Yakuò dvcìrì nø Yosep nvng tiqdø Egutu móng svng tuq bǿì mèpvng gvzà màlé ke Moshiò shøl we tvrà ku Kanan móng vrá bø̀n bung ráì we íe. Nv̀mlat nv̀mpvng 33 tut 18 ciq kèní 20 ciq taq wemèpvng Yaku nø Padan Aman rvgaq kèní vtv́ng ráì dvgvp Kanan móng taqò Shwegem wamà svng pàmvrà tuq ráì nø wamà nv̀mshv̀ngø shìyvt kupshì yà ngì. Ang shìyvt kupshì we rvgaq wezàng nø Shwegem angpè Hamo angcèrì wur taqkèní gv̀msùng 100 laq mì angí wv̄n yà ngà. Wekvt angí wezàngø núngpà shvrúngrà tiq lòng vrá ngò dá ngí welòng svng El, Elo Israel wa bø̀ng tǿ yà ngà wa nø yv́ng lúnshìe. Yakuí nø ang chø̀mmè Rakelí dvgá rvgaq kèní lv́ngaq nà we pvrà hangrì svng rvda yà ngà we rvgaq í we rvt ang chø̀mmèò Gvray vl we rvgaq wa nø gø mvcaq nò we íe. We Shwegem myuq nø Yosep svng rvda yà ngà we rvgaq gø íe. Nv̀mlat nv̀mpvng 50 tut 24 ciq taq wemèpvng Yosep mì angnvm angchvngrì svng a lòe nø ngà nø shìlv́m dv́nshø̀nge. Inìgø Gvrayí kadø ínìgø namaq svng nàcún nàsòngnøng nø yamóng kèní namaq svng nàgùng bǿnøng dá ngí angí Abraham svng gø Isak svng gø Yaku svng gø dvkv́mshì sórí zílv́m dv́n yà ngà móng svng vrá dètuq bǿnønge a lòe wae. Yoshu lèga 24 tut 32 ciq taq wekvt Israel cèrìí Ejip móng kèní rí lú ngà we Yosep ang sharø nø Shwegem wamà yv́ng Shwegem angpè Hamo angcèrì yv́ng kèní Yakuí gv̀msùng 100 gø̀mí wv̄n yà ngà we wervgaq taq kø mòe. Rvgaq wezàng nø Yosep ang pvlí pvlaqrì zaqshøp íā yà ngà. Yoshu nø wervgaq svng Gvrayí dvkv́mshaq rvgaq wa nø shvring vpǿ we rvgaq wa nø vtoshì we gø íe. Nøngmaq tiq gǿ vrv̀m gø Gvray taq kàciq døng we vsvngrì bǿnrà we tvrà svng cv̄nshì lú nì we íe. Israel vsvngrì rvt vrø̀l yà ngì we vrá cv̄nnai shìgùng mvdv̀m Gvray nvng vsvngrì dvhø̀ Moshií kàciq gv́lshì yà ngì we tvrà svng Yoshuí vrá tiqkvt kàciq gà lò we gø íe. Yoshuí vsvng luksuk gwà nà we tvrà nø Abrahamò chø̀m vsvng rì nø angmaqí noqò we cv́ngpvrà rì svng gurò nø Yaku ang chø̀mmè Rakeel gø angò cv́ngpvrà hang rì svng gvyaqò nø Gvray kaq noqshì we dang Yoshu lèga 15 tut 18 ciq taq inìgø Yehowa svng namaq dvzømmè neshìnøng kvtkèní nø kagǿ svng dvzømmè yǿnøng we dèni namaq rè svng shìnøng Yufrat rvmè kupa nvkup nvkàng maqí dèzøm yà ngà we mvshá ìnvt rì svng dèzømnøng ni ma. Mø̀íni namaqí èvlnøng móng taqò Amori vsvng mvshá ìrvt rì svng dèzømnøng ni ma. Namaq rè svng shìnøng inìgø ngà nvng namaq rvp nø Yehowa svng wa dvzømlv́m íe a lòe. Wekvt Basha rì vtv́nshì nø yadø wae. Nøngmaqí nø Yehowa svng gurì nø dvgá mvshá ìnvt rì svng nø kadø wa la dvzø mì ni. Kadø íe wani nøngmaq Gvray Yehowaí nø nøngmaq mv́rdv̀ng taq shalv̄m shv́rpvrá vtv̄ng rì wàò nø nøngmaq nvng nøngmaq vkup vkàng maq svng Ejip móng vshuq chø̀m kèní shèlut yv̀ngshà vsvng dvcìrì dvhø̀hø̀ nøngmaq léshàì we tvrà shvngbe taq gø ègvr yv̀ngshà pè nø angni íe. Yamóng vdòng taq vl we Amori vsvng rì nvng dvgá vsvng rì dvgá dvcìrì shvngbe svng gø nøngmaq mv́rdv̀ng kèní Yehowaí lung yà ngà. Ang nø nøngmaq Gvray í rvt nøngmaqí gø Yehowa svng wa dvzømlv́m íe wae wa nø vrū yà ngà we svng yv́ng lúnshìe. Shóngshø̀ng we pèmè nv̀mchv̀ng ma Gvray Gvsvng kaq svng Israel dvcìrì nø angmaqò Gvray tiq gǿ ku vtoshì yà ngì we dang svng Yoshuí mvcvt lóng gø kvt ráà we íe. Dèni rø vdu we Gvray dvbùshv̀ng mòngkà taq Yohan 6 tut 54 ciq taq ngà shake nø ngà shvwi aq vsvng wegǿ nø dvciq dvpvt gønshaq v̄le. Vrá tìci lv̀ngdø̀m ni taq ngàí wegǿ svng dvzunlv́m íe wa nø dvkv́m rà we dang svng yv́ng lúnshìe. Vrá Yohan 6 tut 66 ciq taq weyv́ng kèní ang coqcv́n mvme gǿ rv́lshìá mì nø ang mèpvng rá mvzv̀ná mì wa nø Yesu Kristu svng vtiqshì we dang yv́ng lúnshìe. Yesu Kristu ang mèpvng cv̀n we coqcv́nrì gø nøt vtiq ráì we kvt Yesuí èlonøng wa a lòe høqshaq bø̀n yà ngì. Yohan 6 tut 68 ciq taq Simon Pitaí ang svng vtá nò nø kàngpèá nøngmaq nø kagǿ yv́ng svng lvlòe ni dvciq lvpat gønshaq kàrì nø nà yv́ng wa v̄le wa nø Pitaí coqcv́nrì shvngbe tvlē Yesu yv́ng vtà nò we yv́ng lúnshìe. Shóngshø̀ng we pèmè nv̀mchv̀ng ma nøngmaq kv́m vsvngrì tiq gǿ vrv̀m taq gø vdèí rècv̄ngshì bø we kv́mnøt tvrà Gvray mòngkàrì svng vtoshì bǿì mèpvng angò dvtú kàrì taq svdiq døng we ku cà nì we íe ma. Mø̀íni mònggv̀n tvràrì taq wa cà nì we íe ma. Dvdvmshìlv́m tvrà vl we íe. Nøngmaq nø Gvray angò dvkv́mkàrì Yesu Kristuí dvtú we mòngkàrì taq cv́n dvgø̀mshàì we ínìgø Yoshuò vbat Israel dvcìrì døni Gvray ìshøt jejúrì shóra we høm lú ngìe. Vsvng wa we nø vdè taqkèní céng rv́l nøt rvwv̄l nøt taqkèní nàto bǿò we tvrà tiq lòng svng kàdvgvp gø cv́n dvgø̀mlv́m gø laqni vchak we tvrà tiq lòng íe. Gvray nvng vdèò dvhø̀ taq kv́mshì bø we kàciqrì svng cv́n dvgø̀mlv́m nø gvzà ni vchak we tvrà tiq lòng íe. Wewa mvtaq vdè nvng tvpníshì vsvngrì nvng vdè góng vdè gø kàciq døng we svdiq døng we vsvng ílv́m vchak we íe. Vrá nø svdiq døng we nvng shóngnøt gø vshøplv́m vchak we íe. Svdiq døng we taq shóngnøt màbá we ínìgø kø̀mzøp we lvpat mø̀í we svng shvdøm we íe. Shóngshø̀ng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe Gvray taqø kàciq døng we svdiq døng we kv́m vsvngrì ílv́m nøngmaq shvngbe nø dvzaqshàí wvng nø mòngkà taqkèní dvtit tvlē we yayv́ng na ròe. Shvngbe mvdv̀m Gvray mòngzv̀l lòng laq tuq daq.